بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла жайна дара вай доьшуш, шайх Сулайман бин Насир Ӏалван. 11-гӀа хьадис ду кху тӀера. Шайхо ма-аллара, жайна долалучохь ша хӀора хьадисан хьалха название, оцу хьадисан чулацам муьлхачу хьокъехь ду аьлла яздийр ду ша аьлла хьахдира цо. باب ثواب من اغبرت قدماه في سبيل الله. Маьлла шен когаш ченах буьзна волуш волу, шен когаш тӀе чан йиллина волуш волу Делан новкъахь стагана йолуш йолу ял. Цуьнах лаьцна ду хӀара хьадис, 11-гӀа хьадис ду хӀара. عن أبي عبسة, и Абу Ӏабса, иза Ӏабдуррахьман бин Джабр бохуш ву иза. قال, оцу Абу Ӏабса элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, АллахӀан элчано олуш хезира шена аьлла Абу Ӏабса: من اغبرت قدماه في سبيل الله حرم الله على النار. Шен ши ког чан йиллинарг, шен ши ког ченах буьзнарг Делан новкъахь, في سبيل الله аьлча, في سبيل الله аьлла деача, цунах лууш дерг джихӀад ду, общем. Изначально цунах лууш дерг джихӀад ду. Вуьшта Ӏеламчу наха кхидолуш долу Делан новкъахь къахьегар бохуш долу хӀума юкъадогӀу цунах аьлла. Амма في سبيل الله аьлла и дош Ӏаддитинехь, къаьсттина цунах лууш дерг джихӀад ду. Делан новкъахь джихӀадехь шен ши ког ченах буьзнарг, чан йиллинарг шен шина куьйга тӀе, حرمه الله على النار, АллахӀ Ӏазза ва Джалла жоьжахатена хьарам вина и стаг. Яъни жоьжахати чу вахар вохуьйтур вац бохург ду, жоьжахати хьарам йина цунна бохург. ТӀаккха хӀара хьадис Бухарис дийцина хьадис ду. Кху хьадисехь билгал долу Делан новкъахь хьуна тӀеюьллуш йолу чан, Делан новкъахь хьо бехвалара, хьуна тӀе чан йилара, оцунах оццала ял хуьлуш хилча, боху Ӏеламчу наха, Делан новкъахь шен даьхни дӀа а луш, Делан новкъахь шен дегӀ ца кхоош къахьоьгуш волу стаг, тӀаккха мел йоккха ял хир ю цунна, кога тӀе ши ког ченах буьзча Делан новкъахь, оццала ял хуьлуш йолу аьлла. Иштта, 11-гӀа хьадис дара хӀара кху тӀера. والحمد لله رب العالمين.